kugikiria enchera abantu abagotu babere bagochandwa anekerwa mulekerege kolegia kolege tumwako eta sabang na bana kurwa sensemo ya marani babeto gosambwa soko kerwa koba abarogero botirwa senchira yobikirano rero iga tobo katakati wa mochobo songo nige byombe awo inseri ya buliria uto batu aretaro abene asengane na yarenge buna menya tenena nobo mwanya bantase bagi kijogo itukwa bangina asensemo ya Kilifi nensemo ya marani asogo kagirugo koba abarogi gati yebyombe bibietane tia 30 byaikirana asetale yuna monekyo kyobwene bwa mwanya bantu gya KNCHR ekyombe kegekorogie county ya Kilifi Fida Kenya ebyombe byechikanisa na biri bikwegerera abasubati gati ebinde binge etale yo yachakirege itagie kegambero gya Kisii koikasa magache county ya Kisii ase batangwa gosoa imena koera service yo mo commissioner bwe county. What are you afraid of? Obomo bwa utu nigo bwaichanerege korukyo gosambukwa abasubati bane chitariki 12 omotienyo 10 omwaka etachiri bwibere na 20 noyo mwensemo ya marani asogo kageruko babarogi nebikorubu nebye county ya Kilifi. In Kilifi, we are losing a lot of older elderly people. The fact is that every person has a right to a dignified old age. Aba Gusii tiga to chamo tukana mangana yaiga onye tubwato bosaidia ngama eno monto kolima mochandonsi eserikali nerororo nere gotenendera mangana yaiga. Every person has a right to life. Uzee si uchawi, uzee ni hadhi. Ekero mongina agotire akurendire arendire abantu bakubyarite umanye gocha gweko ngina oyo nomo nkie kibona kangarenda atabarogete mbabo kurukare ekera agotire nari abo morogi wacha siasa na boto ibwete bobe sana buna bona intweke goriege kenga ekera tugocha kobaba gotu na intwe tugocha goitwa nigo basabira abantu kwene kinko basikabara abagotu ase binyora ase kelibate babagotu mboli mocho nogo sambu kwa mwanya bantu no mogiro monene mono ase abagusii kia abagusii batebeta ngake bogotunge sangu ko kina kurukuya timanyiti go sebona bamuraba sae murochinga ko babere gesangu tikatobarusi asense monyore nibo eli abo akimware wancha ase chinga